Beyim, yaptığım kolçakları görmek istemişsiniz. Eyvallah. Tam istediğim gibi olmuş. Tabii bu narin parmaklar bu işi nasıl yaptı anlamasam da. Kış bitmeden bu kolçaklardan kadınlarla 500 çift yapmalısın. Elimden geleni yaparım beyim. Dumrul. Gayrı has alpim sensin. Uçan kuştan, esen yelden haberim olsun. Baş üstüne beyim. Gündoğdu Bey'im. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Beyim, müsaaden olursa konuşmak isterim. Estağfurullah. Müsaade senin. Tuğtekin, Alplerle konuşmak istermiş. Kulağıma hoş şeyler gelmez. Hayırdır? Kayının Alpleri beyim. Tuğtekin'e biat etmek istemezler. İşlerine sindiremezler. Neyi içlerine sindiremezlermiş? Ertuğrul'un Alplerine yaptıklarını beyim. Bir de senin Alp'in Hamza'ya yaptığını sindiremezler. Bir yenik gibi tekmeyle kenara atılmak ağırlarına gider. Deli Demir. Kayının dirliğini, obanın birliğini korumaktan gayrı bir vazifemiz var mıdır? Yoktur. Aksi takdirde bu topraklar bize haram olur. Bunu herkes belleyecek. Kaldı ki bu diyarlara toyda gelmeyi siz istediniz, ben değil. Şimdi bu sözlerimi sana laf taşıyanların kulağına örsünle perçinleyesin. Sen de benimle ol. Alpler seni Tuğtekin'in yanında görsünler. Biraz sakinleşirler. Bilirsin, sana itibar ederler. Yok beyim. Benim daha önemli işlerim var. Eyvallah. Hayırdır abi? Mühim bir şey mi var? Yoktur Tuğtekin, yoktur.